Karbi Anglong arlo prekjam arong along Than Rongker karklidun. Karbi Anglong lapen prekjam adim along ingdeng 32 kechok ningkan isek Lokhimon karcho. Jeng Ronghang arong along don 30 arat aphan APHLC asong along kedeng. Kardom, pini adap birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Thangthang niphai 5 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen Rongker apharman arnisi saihem kanghap kipipon atengsi Karbi Anglong angkangpi prekjam arong along Than Rongker ase karkli padodun rinti. Karbi akhei atum along hako pirthe kangduk pen nangkeplang kephi akai ahut penta Karbi akhei atum ke karkli kaphejo pensi pini arni pirthe kangtang ahut an sitame chorkli chophejo pensi rengdok rengni pen dodun longlo. Karbi akhei along chorkli chophejo ase angbong pen kenangsotnei lake Than Rongker ta isilo. Than Rongker lake kedamtang ningkan ban aphan kachepadi lapen ningkan kimi nangkele pen rong rup isi amekar atum angbong kevangjilang arni okpran pen danglok avur akrem kapaveji aphan lapen choki chokam beha bepar anatthu choklem chodam kemesenji aphan arnam along hirjume kachohangji aphansi Than Rongker karkli ke arong tin along ta ningkan isek pen Thangthang niphai 5 arnisi padoponlo. Mon Teron arong lapen Kania Tokbi arong langpet si hako penta netum Rongker rong-op pechunbomlo, lake 1967 aningkan pen chenglok pining an ningkan 54 an plengtanglo. Lasi nelitum pu kerbom lapen mebomlo. Lasi pini dak Arongker sita nelitum todap pen karkli kaphejo sita vomut vokan ta mesen. Lapen lam adu ki adu langthe langpong ta mesenlo. Lasi nelitum ke non ke arnam arni pen laso chodet jundet pen kachebidaiji an apor an nangletanglo. Lasi ladak nelitum todap pen ladak karkli kaphejo ahut sitame nelitum ladak abang kecho ingsamjin nangji, kecho kejun ahut sitame ingsamjin nangji, si ako ko pen. Laso atengsi pining lethot sitame Karbi Anglong arlo prekjam arong along Than Rongker karkli kapadodun ason thakthaksi Diphu arongsopi Rongnihang pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kedodun arong Rongthe-ang, Rongkhelan, Rongmarjong, Mensing Tisso arong, Rongkimi, Sangkorangnong, penang an arong along mesen pen Than Rongker karkli pachunponlo pusi birta ripdunlong. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong lapen angtan alongri mate Tezpur, Sonitpur, Arunachal pen chenglok Lokhimon adhorom kirim ahavar do-an along ingdeng 32 kechok Lokhimon karcho padopon. Thangthang niphai 5 arni ke Lokhimon adhorom kirim arat do-an aphan isi ning karong arni mate kethenei kangthir-et arni lo. Aningkanvang ason thakthaksi peningkan lethot tame Lokhimon adovan tin along Lokhimon karcho padopon rinti. Lasonsi Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong adangpi adovan tin along Lokhimon karcho padopon. Adovan tin along sai ajai me kedeng rinti ateng ke adap apor dhorom alama pangthir seleponsi akimi alama ingthurponlo. Laso aphi kurupo atum aphan manpeng pen karcho padopon. Lapuson apor ahut riso nimso atum pen chenglok kedo-an atum sitame dhorom alun kekan pen Lokhimon aphan kero karcho padopon. Halapu kurupo atum pen kangthir amethek piponsi kedo-an arat atum apharman Lokhimon ahirjume kehang padopiponlo. Pi along nelitum kero karcho pini abangke lusiniklo, lasi padap adap phrang nelitum baji 7 apor pen lama dhorom alamba nelitum sele-iklo. Lasi laso seledet pen nelitum chikimo asai denglo. Puthot nelitum chikimo asai dengdet pen aphi ladak dovan along jirsirkep an nelitum ro-ar cho-etlo. Nelitum pini labangso arni kethe mate arni keme, arni kangthir arni nelitum kehokpon lapen karcho kataronpon lake lasonlo. Nelitum akurusar, dhorom nangvanpivek akurusar, kurusar Lokhon Ingti Hensek alangli arta ningkan 12 ahut bihek arta ahut pensi labangso aphu along, aphu tar kipu along amek jangno amat jothom nithom amek janglo, lapen jothom nithom amek jangdet pen puthot adap amek keprang ahut abangke alangli Lokhimon, Lokhimon, Lokhimon pu batai thom amen taram pensi aphu aphan chethanlo, lasi pini abang pen abangke mane Lokhimon aphansi ro-ar cho nangpo pusi thanlo, lapen halaso arni pen ningkan 1999 pen pini penang aningkan an abangke ningkan 63 an angdeng kechoklo karcho. Lasi pini arni nelitum labangso ning karong aje pen karcho katalonpon lake nelitum dhorom kachelong, laso ining karongpon karchopon. Lasi nelitum joike pen arjangtang pen lapen ingthir-et pensi nelitum mane archoponlo. Chethanpon me, Lokhimon Arnam kedengdun kurusar Lokhon Ingti Hensek aphan jothom nithom amek kejang pen amang along Arnam kethan, Lokhimon Arnam aphan ardom nangpo pu ateng pensi Thangthang niphai 5 arni ke dhorom kachelong arni hokponlo. Lasonsi pini arni an tame Lokhimon karcho padoponbomlo. News report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong along jakong nangkethebom APHLC rat chari aphan jakong kipidunji aphan pura don 60 arat atum methang methang asong pen che-odunsi APHLC apura along kapaplengdun. Mahamaya Constituency Committee atum chepatirpiponsi kedamtang Thangthang niphai 5 arni Jeng Ronghang Lo Charli asai hem athengno along APHLC asong atum along kachepa-okdun amei pangnipon. Mahamaya Constituency Committee amaiphu Mongol Sing Teron kechari kachepa-ok mate kedeng amei along alohi sarpo aman pen APHLC tiripi amaiphu J.I. Kathar chetongdun. Anparta APHLC kongchunbang Sarkiri Rongphar, pachetak chunbang Kursing Timung, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Howraghat Legislative Assembly amaiphu Suren Kramsa, kongchunbang Robising Ronghang atum pen danglok penang an song asongjapo songjapi atum chetongdun. Bangso amei along BJP, Congress lapen ASDC asong pen pangrumpet don 60 arat atum APHLC along chepa-okdunsi APHLC ajakong pathedunlo. Alanglitum kachethan ateng ke nelitum asong aphan thangnat ning kachethe kave lapen APHLC rat chari asong atum kachesong lapen keklembom akeme ketheklong ajoksi chepa-okdunlo pusi chethanpon. Mei along alohi atum kaningje ateng ke APHLC atum Karbi Anglong arat akesung alam aputhak ingthirjir pen kachesong apotsi kaprek kaprek asong pen APHLC along vangbomlo pusi thanpon. Lapen non kevangji MLA election ahut APHLC atum kachephaiji aphan kachesik penang an dolo puta thanrinti. Halapu APHLC amaiphu J.I. Kathar pherangke athengno kaningje ateng ke kedamtang Medical College along lunch packet mate an abor kecho pen keso kacholong lapen inut kithi nang aputhak ahokpet akangsai kelongji aphan nelitum FIR pidam-etlo. Sitame abinong ke CEM lapen Medical EM atumsi FIR pidam nangji apotlo. Sitame alanglitum pidam haihedetlo. Along BJP pen Congress pen dak nangkejoindun mass joining program. Don 60 amonit pini APHLC along nangjoindunlo. Laso pen ajoksi pini meeting kedo. Lapen Sixth Schedule alam kethan, lapen itum kachepere alam. Lapen pini itum theklonglo arnisi het bang BJP atum monit atum aphan ok kapecho pu amat, an kapecho pu amat ha Guwahati pen vanlo. Anke monit atum kecho pen ajok bemar longkrailo lapen kithi ta dolo. Lasi nelitum FIR la abinong ke CEM lapen EM, Medical Department a EM lapen CEM si FIR kipi nangji, police aphan ka-report dam nangji, seta alanglitum pi haihedetlo. Kipi haihe ke matha memelo, alanglitum amonit atum haladak dodunkok bon labangso bikar kipi along puson mathathu memelo ilitum ke. Lamasi ilitum non nelitum APHLC atumsi FIR police aphan pidamdetlo pini. Lahelo pini alam abangke. Sikbomlo, bang long pho ke nelitum chedan dunpo APHLC pen, dak Karbi Anglong ke phli lapen ha Dima Hasao inut. Nelitum chedan dunvekpo latum ke, lapen chesik ta chesik bomlo. Howraghat ke, Howraghat a constituency ke ketang asonlo. Lapen ke West Karbi Anglong ta ketang thu asonlo. Hala dak ta lapu. Lapen non Diphu aphan ta lata ketang thu asonlo dak abang ta. Lapen non jerso dolang Bokajan abang. Non kevangji MLA election ahut nelitum APHLC asong pen Dima Hasao pen pangrumpet longpho adim bangphu parjap dunji puta Kathar asangho ningje. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Diphu Medical College kecharli angdeng kangpu arni an abor kecho ahut bikar kecho long pen apran kedamjui Volongkom Aji Tanteli Thepi Mondol Bey arong amekar Karlitang Kangbura Bey ahem along KSA tiripi rapchunbang Ajoy Rongchehon japon linsi kahumri padodam. Kahumri dam ahut KSA tiripi rapchunbang Ajoy Rongchehon lapen ari sangho atum kedamtang Thangthang niphai hini arni alam ke aputhak ningduk chipiponsi BJP arat chari aphan kapinrem padopon. Laso ahut Rongchehon asangho kaningje ateng ke apran kedamjui abangphu ahem asor atum aphan prapjin pen sika lakh ingkoi atangka sorkar pen akerap pivek nangji lapen ahem asor atum aphan akai isi kerengji avarsai pivek nangji pusi kehang padopon. Amuluk ongpik pen ajok ilitum inut Karbi abangphu apran damjui ke lake ilitum ning dukpiklo. Lasi nelitum sorkar aphan condemn lo laso aputhak je alanglitum isi college alongsi medical college alongsi lapuson kephun nangkok ke lake ilitum sorkar atum irresponsibility lo pusi nelitum mathalo. Si nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen sodak pen jongponlo je mate demand lo je alangli Karlitang Kangbura Bey aphan sodak pen mate tongsekot pen alangliphan compensation tangka pinang, compensation lakh ingkoi tangka pinangji pusi nelitum jongponlo. Ladet pen alangli hem asor mate families atum aphan sitame alanglitum akai dingpi an, mate permanent an kereng avarsai council mate state government pen alangtum aphan avarsai pipon nangji pusi nelitum jongponlo. Choningri ke lason iklo. Ya neli ke keduk ta keduk. Aphrang neli hem asor thiktheng ko ta hajira chongdat si kecho, thenglok si kecho jo. Lasi non abang ke neli hem asor ta meeting along pensi apran dam ikjuilo. Lasi neli ke nahok pen sitame sorkar ahin pen ajat sitame nangrap nangpo pusi neli ahin pen ke choningri iklo. Volongkom Aji pen Welson Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta ke lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kardom.